Hi guys, welcome back my YouTube channel. Di video kali ini, untuk aja aku bisa bikin video lagi. Oke, di video kali ini aku bakalan bikin tentang squishy collection. Yay! Langsung aja, let's get started. Oke, aku ambil dulu squishy-nya ya. Ini squishy-nya. Ini di dalam rak ini my boxing squishy. Oke. Buka. Ini squishy-nya cuma dikit soalnya sebagiannya ada di rumah nenek aku. Ada di rumah nenek aku. Ini jadi aku cuma bawa sebagian. Oke, langsung aja yuk. Yang pertama yang paling aku senengin squishy itu adalah Aisyah cake. Nggak tahu juga ini tuh apa. Nggak tahu ini juga apa, tapi katanya itu ini nih Aisyah cake. Wangi banget dan padahal ini udah lama dan wanginya itu masih ada. Ini udah crack kan ya, kan udah crack nih crack sama defect. Next, gold apple. Oh my gosh. Oh tidak, gold apple. Next, Hello Kitty cupcake. Hello Kitty cupcake. Next ada album page replika. Ini replika ya guys. Next, ini nggak tahu namanya apa, yang aku tahu ini pumpkin. Next, jumbo toast. Ini jumbo toast. Next, mango. Next, Rilakuma bread love squishy. Next, donut. Dan yang terakhir, Rilakuma bread love squishy juga yang kecil. Mini. Oke guys, segini aja video collection dari aku. Jangan lupa like, comment, share, and subscribe ya guys. So aku mau kasih tahu kalian, aku ada video nanti aku bakalan buat video lagu dengan my sister and brother and family. Aku mau buat lagu You're my brother, you're my sister, just one big family. Insya Allah aku akan buat video itu. Oke, jangan lupa, yang paling penting jangan lupa subscribe di bawah. Di bawah ada tombol merah, terus kalian klik sampai warnanya jadi abu-abu. Oke guys, bye, see you next video. Jangan lupa di like, comment, share, and subscribe. Bye bye.